Muab tsoo, muab tsoo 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 kom lwj lwj ces mam coj mus yoj tom lub pas dej los. Tsoo kom lwj lwj no ces mam coj mus, muab tsoo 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 no kom lwj lwj ces mam coj mus yoj. Ua ntej yus muab laws yus muab hau yom, muab laws muab hau ces mam coj los tsoo, tsoo no ces kom lwj lwj yam li tais tim no, tais tim no ces mam coj mus yoj, coj mus yoj rau puag tom lub pas dej tom no. Tam sim no ces kuj yog coj los yoj na, coj los yoj rau lub pas dej no. Ces muab yoj no ces maj mam muab nws feeb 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 tso mus kom thoob rau daim uas ntaub vij tsam daj daj hauv no na, daim ntaub daj daj hauv no. Kom nws yais, muab nws do do do, muab nws yais, muab nws feeb mus kom thoob na, kom zoo nkauj ces koj mam maj mam tshem yaws daim hauv no coj los mus ziab na. Lawv peb lub neej ces khwv noj khwv haus li no xwb na. Khwv nyuaj tshaj plaws, tus niam tais nkawd ces tsis paub ua dab tsi ces yeej yog ua ntawv cev ces khwv no xwb na, tsis paub khwv nyiaj ces tsuas yog tias ua ntawv cev noj muag xwb. Khwv tshaj plaws li os na, khwv khwv li os, pab hlub nkawd kawg li na. Thaum no ces twb muab tshem coj los ziab lawm os. Do tag zoo zoo rau ces muab nqa ces muab tshem ces coj los ziab tshav li no na. Yog tshav kub kub ces ziab li ib me chim xwb os, li peb plaub xuab moos ntawd xwb ces, ob peb xuab moos los peb plaub xuab moos ntawd xwb ces laib os, ces coj mus tev los yog tias coj mus hlais mam mam tev tawm xwb os. Zoo yam daim no ces twb yuav qhuav lawm, twb yuav laib los tshem tawm na. Twb yuav laib tev tawm, daim no ces twb yuav qhuav lawm, daim no nyuam qhuav ziab tau li ob peb xuab moos no. Hnub zoo no ces tej zaum peb plaub xuab moos yog tsis tshua tshav ntuj no na, ntxoov ntxoo yog tshav kub kub ces tab mam peb xuab moos. Tam sim no ces tus niam tais los muab tev tawm lawm na. Zoo nkauj tshaj plaws li na, thaum tev tau ib daim na. Daim no yog daim pos tas na, nws qhuav lawm ces los muab nws tev tawm. Tev tawm ces twb npaj yuav mus tso dua cov tshiab rau na. Zoo nkauj tshaj plaws li, ua khwv kawg nkaus li thiab lawm. Muab nws tev tawm li no lauj, tau kiag lawm lauj. Ces muab tais coj mus cia lauj tam sim no. Muab tais li no ces coj mus tso ua ke rau pem no ces ib chim mam muab tais kom tau. Thaum no ces nkawd twb muab tais coj los tso ua ke rau qhov no na. Kuj tau li ob peb daim ua ke nyob rau qhov no thiab. Ces uas nkawd ua ib hnub ces muab coj los tso ua ke rau qhov no ces ib chim tsaus ntuj tau tsawg daim ces mam coj mus tais cia. Ib riam no ces nws muaj yog 10 daim os. Ces nkawd twb ua tau li uas plaub tsib riam no, ces tej zaum nws yeej laib li plaub tsib riam ces nws tau plaub tsib caug daim lawm os. Es yog tias nej leej twg ho xav yuav thiab ho xav tau coj mus muag no los ho sau ntawv comment rau hauv qab no es kuv mam ho muab nkawd tus npawb xov tooj rau nej os. Es ua tsaug ntau rau nej cov los saib os, thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.